Tabo hongke buai jen barau khajak do hingke ang wasi puro Shanti Laxmi Devi jamatiani video khaya de haya bo aswk khaisa komen kaham aswk khaisa o fan khorang ni bai san khorang ga sup tore do no hongke batisa hai loud roi sama khmata ko oro bile hingke ganai gini bara tongnai ro tongo ke bas kusa naisa jafa tongnai ta hingke sagrana Shanti Laxmi khanaman liya o agi bahayna जों सरायफ्राव दा मतलब Shanti Kali hitoy de angje nugmani angje khanamani mokol bai nugmani bo khanawo mokol bai nug do bon maso aiki sin parawa haindo bore do na bo Shanti Kali sicho je Shanti Kali sicho ro hingke Shanti Kali bai mumani rojang mang sangna Shanti Kali swkal srena swkal hingke je Shanti Kali sicho ro da nukmani parau tangor phano sarai tole asang ya pa khasi jakda tin parau Shanti Kali jokhon te phaila hangke hai joga kul khlaiye Shanti Kali ni yakung sumani tui to ende bono si nungbai eta aswk hai bo hai process tongo te kaisa kok samusugo na hai Shanti Kali wngthang Shanti Laxmi jamatia wngthang jefa mutai no nang bisas khaiye kwnui tongphana nini bwhai no bo tasini di nini bwsai no bo tasini di nini bwsabutui no bo tasini di nini nok huk no bo tasini di ta yakari do amo haikhe nok huk bwsabutui bwsai rok no yakaioi mutai seba khaidi jefano seba khaidi bwhai rok no hingkhe borok munai so naithokjai ang do nung family tongtutui no kaham kwrwng khe tongoi no nung mutai atai no prathana khaiui suriui tongni bwchibai khate bwhai no hingkhe bwkoi hongye hang ong oro mutai mawo Krishna mawo Saraswati mawo Lakshmi mawo bwhai hi mawi nijini nok huk nijini poribar ni borok no yakaui tongmani khe hangya bono ma sawo over acting tongkhe chutjaji ang kaisa jotono tongo bwhai rok no naithokjai ta nukmani ani mokol bai hai mutai atai palaini rok ba mui kotok achai pu mangso chai pu pung hachai pu misil hachai pu sudo phol phokra kaisa chasni niramisa ta hai chamani si thungbrai phol phokra mang chasni hingke ba nini dekhor ba hai kulai do chungsnai namle nugo ta kwbangma no borok rok no nijini sagu sas tong do Shanti Kali sicho hajak rok nawablen tongliya sini bwsai no bo sini bwsa no bo sini Shanti Kali baisi muani rojagui Shanti Kali baisi tongui chawi tongsnai hingke ba bwsai no ba sini sinai bwsa no bo sini sinai hingke jero thwitutui phuru hingke borokni jinis potro rok borokni samogri rok khoi srabui thungprai nosto binas wngthang phurungblano Shanti Kali sicho jana rok ta nogo phaiui bwsai bwsano sini mani o jaga o phaiui jaga jomin phalui aprang pulan binas khairnai aswk ha haimani Shanti Kali sicho hindi Shanti Lota jamatia o mutai ma humani sicho bo haram kai naisro anon je naisri tongde je hasanai haga tongde hai phana kobi kongno ma sala hai phana amo hai Shanti Kali sicho Shanti Kali sicho tongnai rok hingkhe tabo Shanti Laxmi jamatia ni sicho tongnai rok bo haino swkal phwrwngui rojangma kaham mantro hingke phwrwngjai do besirbag swkal mantro se phwrwngjangma haima ki piriwale ta thangbadi bo je Shanti Laxmi jamatia no thangnai rok hingkhe mantro je kubus borok haina manai haini kiriwale Shanti Kali sichongon bo dorkar naiya Shanti Laxmi jamatia ni sichongon bo dorkar naiya ani thanile o Shanti Kali bo mutaiya o Shanti Laxmi jamatia mutaiya ani bangai hingkhe buma phasi mutai sipai khade tei do phaibile ha haimani o Shanti Kali sicho rona bo aswk khana hai naisrewo o Shanti tei wa hai mila lailangmani Shanti Laxmi bai Shanti Laxmi jamatia bai Shanti Kali tabo o Kali puja bile tabo 22 tarik muslim bile 20 tarik Kali puja 20 tarik nai do hingke after tole hai thwuisoya de hingke swkalok ta tole hai akar tongo ta tole swkal hai akar tongo hingke hai ta tole hai borokni hai khiri tong ta chano bangoi hingke hai misil kotor kotor rok hai amul dot
amor kul tu de botrom sawan bai ba hai among tongta hai khiri tongta hai ben ban hata hata thangbai po sabar na hala ki sikiri jag jere biang thangai khair joy horang ke terma bai ne ahrong ke sikla salam stai de hai matai mana ba hai jar phade khasi kusag na na por ba khiri khiri kaja juda thuja fan ba hai kai thakai bisnamle Sprite ba hai na botol kai thanda kai brisi hai jara koili si boy mare mutai mana ba lengka bo bonde har bapri bana video khai bana lengka ke cholo jala hamble bo mi afran video nok mane lengka na asle aseng mutai sima ja bonde har mutai kolo ja hankle bo ba bosor kai has kaja namle je bon ora sala thanai rok ba bon boyfriend bala ga boy tong na chanai bala ka buriran ke bahasa share hasnai ko nai tung te te ma kai haseng na sala ka harna ke bo sajang nai ta nale umat tama debi sikma umat debi ta umat debi hain do mutai bok to banar tamna siti yak yak de bose bane kotar mutas sala box bala ka boy si tong lai sala jaran bo hisi bandau jak pa si blena ta Shanti Kali bahai ga je Shanti Kali ni si chotong nai ra ba bahai ni je buri na ke je buri ka ha na ke bodo muani sroi na garani bon pore enke bobai si tong ronai ba muani rakha tola ha ma hazana ya de hai ni bainal bihi sab saya Shanti Kali halang ga je ke ba boy si muani ronai bu mat kunai chanai ke ni je ni bu saina bu nai sirnai ha sinai ha ni je ni bu sana bu sinai ha ni je na bahai na tai phaya ni musukliya hai ni bain ashir Shanti Kali na ke ta o Shanti Laxmi Devi bahai ni babu na khuya ka wi sorba hara ke tong man na khaya ma ang bikra na bo hai na sala bahai tong lai ni chalain thulai na gezera akai prong gulan na prong gezera ke tui khalai pasit hai men bihata sabaji biasa nai ke nirang buma phana sa amul kul de tama ice cream morok thangi sare beni misil koto taro নিজে নিবুমা ফানা হাকে মিছিল কত আমুল দুধ দেলি দিলে সারলে ফল ফকরার গে দর মাসাস মা কোনাই কো নিজে নিবুমা ফাসিনি রন সাল তাল নুগ্রনাই আনং থংতা যে ফানা ন বুমা ফাহাই দুনিয়ার মতাই কতর করি বুঝবাই খদে হাই মি মাস হাও হাই ফুড দাসি Shanti Laxmi জমাতিয়ার মতাই মা পুহি মতাই কল যা পুহি বনে দেহর swkal si kolong swkal ale bobi he usaya na Gasa na je hado na ke haja badi je naisa na ke naisa badi mung sang ya hai pan je ane ro comment ha khaini ne ke allowed khaya ta bu thung prai na comment hai khai ro baina je ana hado na kaisa na nar na ta je ana comment ha khaini naisa na ke comment hai khai na asuna jodi si ani video kok saman ro saya tong ke jotana na map sang ke jotana hamba kini jrot ta an no sing ya bhai je no si ga no khani no video ro khani ke somoi mai engta hani baina par khaja Shanti Kali lersi Shanti Kali o Shanti Laxmi jamatia bo hai lersi rendi hai se hara sas rendi hai je hai hingtima bo bani na halle ketli ta ende bo hijar hai hingtema bo jarwa kanslai ba hai na amang nai hat katang nai ta bisri ma sungja bisri soi ta ja phang de hai pha kok saka manai ja mi afro video khai ma si se bana o khai to leng ya bune tong bai hai ho jak ta bas mi afro kok saur ban video kok saur ban ni bia thonai ba si la hai ngla na Shanti Kali na Shanti Laxmi jamate tang na bana roma sala na faro char di asina faro char di amro interview lo ni show ko Em nai shre bo hai over acting ron ka nai shre buta to nai ka hai tong di no je sang tang ngai chama na phumo ma tai si blog khasne reels khasne langkan hala ka nai narsne jotno sarike ha ang kitabok ani nok buskangni usundoi no khol tong do ama usundoi thokjamani bangi si angkhe ani nok buskango je usundoi asija toyende bono isi sap khai ro he do
usundi khol chajarrok aswk achairwrwkse muifrai bosoro bo haino aswk amo sayade kholoi sayade bosokta aswk no achairwrwk chakmara bosoro bo haino muila bosoro hani bangino amano bo haino narok salni saltang ke hai oto jaga berona salni saltang ke hai lok phiu ta achai phiu amano orai bo sok orai bolai thapchok bo sok khlaiui sungsano amake khanasi video upload khaisnai do khanasi vlog upload khaisnai tini khali sela daily saklatrama school lo tlangui muruk to tongmon bangi seler somoi rok reikha video rok kaini somoi koro Abangke tapi gak alasan tuh do. Tabo hingke bab tabo hingke lai phamus khainai tongo. Tabo hingke lai phamus khaina haibana moso ukrai tongo. Aro tama rojak moso kaisa song kaisa beram kaisa rojak do. Beram kaini sro beram koto bile. Lagi angke akasma khaye. Hon masih cendol, tahu betul sudah. Pasta posis. Kita masih cendol. Mau ketok tuh iba harus musa. Mau ke usundoi, anda mana usundoi belai, orang belai. Tahu sulai mungkin lai pamuso. Tabang ke? Tabang ke sung iskul tang mayu, chwlla. Tabang ke karena sih mayu. An sunscreen full manta. Hai. Makhang hai. Amon selangka. Tamas kema? Amo rumal bodo. Miapra. Arjaga school busango si au rumal lo bawa itu aku do. Tak sudah si mereng. Bawa si magang pulang kan keba. Makhang robo hai mereng masanya duna. Makhang raha kan tanya amarong go. Botan rogo. Amar rumal lo sudah kan makhiman. Ha, oi, amat dorawo, jampai bwrui. Busun bar mi amat tilek khak mat langsna, amat tilek jok khak mat langsna. Amak nyele ini orang kesungsain. Ini lah orang jaga korma ini bar awas sima tangsna. Maisnya sima tangsna ko. Niras sana kaya. Ni talale tok hana ko. Sikla bro tamu bisa ba thokla hana mo. Ha? Kala bana. Kala